Лараме хьовсархой, цхьа ши-кхо дош эр дара ас шу дукха хан ца йойуш. Вай Устрада-ГӀалахь тӀаьххьара бинчу белхан дӀаязбина цхьа кегийрхой бара, кхо-виъ вара уьш. Къаьсттина уьш дӀаязбечу хенахь белхан тӀехь цхьа галдаьлла, видео дӀа ца еллуш дуьхьал яьллера вайна, цхьацца нах хьийжийтинера вай, гӀирсашца хьаьжжира вай, делахь цунах цхьа а йист ца ели. ТӀаккха уьш почта чу кхосса езаш нисдели. ТӀаккха царна дага-м ца даийта, уьш кхетийта хилларг ду, дӀаязъеш ю кхара. Де дика лараме интернет хьовсархой, вай тахана Устрада-ГӀала даьхкина, кхузара бахархошна цхьацца хаарш луьйш, хаттар жоп кепехь болх дӀабахьа. ТӀаккха хьагарехь хӀун хир ду ца хаьа, диканиг хир ду, Дала мукъ лахь, ну, хьагуш долу сурт. Веккъа оьрсий бен вац, метишкаш. ТӀаккха хьагуш цхьа, вайчарех цхьа а вац, суна ца хаьа, хӀун хир ду. Хьовсур ду-кх вай. Диканиг хир ду, Дала мукъ лахь. Хьан цӀе, сан цӀе, маса шо ду, тайпана мила ву? Сан цӀе ЦайтӀами ю, тайпана Джей ву со. ТӀаккха 57 ду сан. 57. 57 шо. Со 63-й год ю. Сан цӀе Марет олу, Зайнап олу, Махмудова фамилия ю. Тайпана? Тайпана Гуно ю. Хьо? Со Каимова Тамара ю, 71-го года, тайпана Чарту ю. Хьайн цӀе, маса шо ду, тайпана мила ву? Гендаргно ву, МасӀод ву. Маса шо ду? 29. Ӏела ву, 18 шо ду, тайпана Эккхи ву. Ахьмад, Зандакъо тайпана ву. Маса шо ду? 14. 14. Хьасайн ву, Белто, 15 шо ду. Башаев Амир, Бало, 16, 17. 17. Хьалхара хаттар иштта ду. Индейка вай маттахь. Индейка, индюк олу цунах, вай. Индейка ю, индюк? Индюк ю. Индюк, индюк ю-кх вай, хьаьжжина. Вай маттахь хьалхара деши элп ма ду. Москал, нохчийн маттахь москал ю, иштта индюк, индейка разный ю, нохчийн маттахь москал ю. Вай маттахь индейки, москал яц вай маттахь. Беза ю. А индюк? Индюк, индейка, москал, москал ю, Жима кхийсачу кепара муха хир ду? Да, йоккха жима. Ага. ЙоӀ кӀант, как это объяснить? Дага ца догӀу, ца догӀу? ХӀинца москал нана аьлча, индюк. Да, я цундела баккха йоӀ кӀант ду-кх. Да. Москал. А, индюк. Москал, загӀул. Ши, ай. Индейк. Индюк борщ. А, москал ю иза. Обычно москал олу цунах. Москал нана аьлча. Нани, нана москал и. Вукхо москал, индейка. А, москал нана. Москал нана. ДагайогӀу, евза сийца? Суна гӀеза а дац. Индейка нохчийн маттахь. Да. Я. Курица? Москал. Вери, да. Москал. Москал иштта. Индюке хӀун эр дара? Хила, ладно, ца. Москал нана. Москал нани. Ма элп ду хьалха? Ма. Ца. Евзий шуна суьйцург? Москал ю. Москал ю. А. Кхин индюк ма юй? Индюк ма ву. Цунах ду дуй ма хьалха. Цунна иза москал аьлла цӀе ю цунна? Кхин тӀетоьхна, кхин цхьа цӀе ю цунна. ГӀо деш ву. Далла, москал ю, боршниг, москал. ХӀун ю? Москал нани. Москал олу иза. А, индюк? Ца, суна. Москал нани ю. А, пуговица? Пуговица нуьйда ю. Нуьйда. Нуьйда. Пуга нуьйда. Нуьйда. Нуьйда ю. Нуьйда. Сомнение муха эр дара? Сомнение, хьо теша ву, ваций, но хьо ойлане волу кхузна, ойлане еш, цун сомнение ву. ХӀинца? Жоп товца мо сомнение мо волу, хӀинца хьо аьлларг дуй, та те сомнение ву, ваций, иштта вариант ю кхе. Ши элп ду хьалха вай деш. А, ду ши элп. Шеко. Ну, шеко нохчийн маттахь ду, сомнение шеко олуш ду кхе нохчийн маттахь. Суна хетарехь, ну, со ца теша, ну, суна хетарехь, иштта боху ду иза. Хетарехь, кажется? Не, кажется, да. Милла, цуьнан юххе со ца теша цунах боху. Ше дон хьалха элп деш. Я не верю боху ду. Шин тайпа. Шин тайпа, да, да. Ше ду? Ше. Доцу дош ду? Сомненешкахь ву со аьлча. Шеконехь ву со аьлча. Да, шеконехь. Нийса ду? Да, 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 да. Сомненешкахь ву со олу цхьаволчо. Вай маттахь муха эр ду? Сомнение, свобода яла. Ше дон хьалха элп. Ше. Дешан хьалха элп, ше дон. Сомнение. Шеконехь. Шеконехь. Сомнение. Сомненешкахь ву. Вай маттахь муха? Вай маттахь хаьий? Сан дагам ца догӀу. Ше дон хьалха. Ше. Ше, ше. Шеко. А, шеко. Шеко. Сомнение муха? Сомненешкахь ву со олу цхьаволчо. Цу оьрсийн маттахь боху, вай маттахь муха эр ду цо? Ойла. Ойла, мышление. А. Схьадеца, да? А, а. Ше ду хьалха. Цхьа кхо-диъ элп бен да дац. Доцу дош ду. Ше. Шеко олуш хезий? Шеко. Хеза, шеко. Ше элп ду хьалха. Шеко. Шеко, нийса боху. Родник. Родник, хи дукха вало, родник олу. Родник ша дош, тато хуьлу иштта разный хуьлу, адо хи олуш ду кхин, речка олу, раска маттахь. Цуьнан элпаш дон хьалха. Ши, ну, шовда олу, шовда, шовда олу. А, шовда. Шовда. А. Родник. Хуй ма. Обычно. Хьал ду. А, шовда олу. Шовда олу. Шовди. Шовди. Аха. Родник. Лаьттара хьаладолуш хи ду. Шийла хуьлу. Шовда. Шовда. Муха? Шовда. Нийса боху шовда. ХӀинца плен вахана олу оьрсаша. Вай хӀун эр дара плен? Плен аьлча нохчийн маттахь мо хьалаьцна каравахар ду, каравахана аьлла. Нийсо лаьцна. Йийсар, йийсар. Йийсар, и хезам хеза суна. И боху ду, плен боху вай маттахь. Пленный? Плен лаьцна. Ха, хьалха дийцаршкахь. Ха, да, да, я знаю, пленным. Дин, васурхо дийцаршкахь хуьлу иштта. Юкъа и дешнаш. Чувоьллина. Чувоьллина олу, чувоьллар ду иза, я гӀуда тоьхна дац? ГӀуда штраф. Не, штраф иза. Йийса, ца сон, ца хеза, ца хеза. Хезий хьуна? Йийсар лаьцна боху. Муха? Йийсар, йийсар, йийсар лаьцна боху. Хеза. А, йийсар лаьцна. Плен. А. Школе лелла вац, цундела ца вац. Плен. Е дона хьалха. ДагадогӀур дац. Йийсар. Йийсар, а, йийсар лаьцна боху, плен лаьцна боху. Плен лаьцна боху, йийсар лаьцна боху. Йийсар, плен. Адам пленить дина-кх вай маттахь, хезий хьуна? Е элп ду хьалха. Даг ца до. Йийсар. Йийсар лаьцна боху. Дворняжка вай маттахь цхьана хезий хьуна олуш? Дворняжка суна ца хеза, бала дуьйцуш. А, йовсар олуш ца хеза, ца хеза? Йовсар хеза. Дворняжка. Дворняжка, йовсар. А, дворняжка олу. ЖӀаьлех кхечу хьанаш цац. Дворняжка. Дворняжка вай маттахь муха хир? КӀеза. КӀеза дац. КӀеза я кхиэг порода. Цхьа породех доцуш цхьа. Уьш чу олу дворняжка. Ах, жӀаьла. ЖӀаьла ца хилий шош ду. Ах, кӀеза ду, ах, жӀаьла ду. Ворни ю. Я не поняла, что ца кхета. Йовсар. Йовсар. Хеза дац, дац? Ма. Ворни. Дела, имца, даг ца до. Хаам гӀарон суна. Йовсар. Йовсар. Штац, хӀоттар йовсар ю олу, йовсар, ха? Хьай майра. Дворняжка боху ду-кх. Дворняжка вай маттахь еа ду. Хуур дац хьуна. Йовсар олу. Йовсар. Иза ца, иза сан. Ну, дагахь хьуна лаьтташ хьан, да? Йовсар олу цо. Дворняжка. И хӀун боху ду хьан? ХӀинца цицкаш гӀуллакх. ЖӀаьлеш. Цхьа порода гӀуллакх церан. Вислоухий хуьлу, ротвейлер жӀаьлеш хуьлу, порода хуьлу. А цхьа а цӀе йоцуш, ротвейлер доцуш, я иза доцуш, я важа доцуш. Цхьа гӀуллакх цхьа. Цхьа вай цӀахь хуьлу, уьш дукха боцуш. Суна-м цхьа а доладелла яра цицкаш цхьа. Доладелла, ша дагалелара, ша лелайча. Дворняжка, йовсар. Йовсар ю дворняжка. Хуур дац хьуна? Йовсар. Дворняжка йовсар ю вай маттахь. Духота гӀуллакх. Духота. И духота дош вай маттахь муха эр дара? Духота это йовхалар ду, садаӀарна йовхалар ду, духота я. СадаӀарна духота вариант. Ша цхьа дош ду хӀинца и. Боху ду дош, и. Цуьнан маьӀна вай муха олу хӀинца и дӀахӀоьттинчохь, и хьал дӀахӀоьттинчохь? Юьхь хилар, юьхь хилар олу цунах нохчийн маттахь. ХӀинца шина кепара олу. Тов ду олу, бурко ю олу. Ну, тов ду, тов ду. Тов ду, дуй? Тов ду. Цхьаболчара тов ду олу, духота. Цхьаболчара бурко ю олу. Бурко, ну, тов ду, тов ду. Ахь тов олу, олу? Тов, ну. Духота дош ду? Тов ю. Тов ю. Тов. Нийса боху. Са дукха далар. ХӀаваъ ца тоар. Мисал. ДогӀа дали гӀуллакх. Сам дӀа лоӀун са. Йочу мема ца олу. Духота. Йочу ме да. Душно ду вайна олу хӀинца. Духота ю вайна олу, ну, оьрсийн маттахь ду, вай маттахь муха ду? Вай маттахь. Ши дош ду лелаш. Цхьаболчара олуш долу дашан хьалха элп ду, «д» ду. Ай, «д» аьлчи «б» ду. Вукхунна «т» ду. Ши дош ду, цхьанна «б» ду, вукхунна «т» ду. Шинна а цхьаъ аьлчи нийса хуьлу. Делла, собар. Бурко. А? Бурко я тов олуш хезий? Тов олуш хеза. Духота. Хаалой хьуна цхьацца, догӀа дагӀерчу хенахь я цхьа гӀийла кхоьсса а кхоьссина цхьа догӀа. Цул тӀаьхьа цхьа духота хуьлу. Йовхо. Духота. А, йовхо, йовхо, жара. Жара. Духота хилча, йовхо беца. Йовхо олу ас, духота. Суна, ну, хӀума хууш ца. Цхьаболчара тов олу, тов ду. Цхьаболчара бурко ю. Бурко. Хезний? Шиннех цхьа а дош ца хезна? Вообще хезна, да. Ши дош ду лелаш. Цхьаболчара цхьа дош леладо, вукхара кхин дош леладо. И цхьана доша хьалха «т» ду, вукхунна «б» ду. И шиннех ахь цхьаъ аьлча, нийса хуьлу ши дош. Ца. Хьанна хуур дара? Духота, душно. Дега, ненега телефон тоьхна хаьттичи? Дуьххьара хьала. Хьан ца веза? Ца ту ас. Дега то, цунна хуур ду. Ца ту ас. ХӀунда ца ту? Ца лаьа. Йо, иза ца хаьа бохуш, дов дийр ду цо. А? Духота, тов олу цхьаболчара, вукхара бурко олу. Оьрсийн маттахь дош угол ду-кх? ХӀинца угол вай маттахь муха эр дара? Цхьана деши хьалха «с» ду, вукху деша «м» ду. Цхьа шиннех дош цхьа а дагадогӀу? Угол. Угол, угол, Дела сан. Са олуш хезий? Са о хеза суна, са. Угол бу-кх вай? Са, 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 да, угол ду-кх нохчийн маттахь. ТӀаккха, маьӀиг олуш хезий? МаьӀиг олуш хеза. ХӀинца ког гум дӀакхеччи, маьӀигна дӀакхийда олу ас маьӀиг. МаьӀиг, маьӀиг угол, основном маьӀиг ду-кх угол. Цундела ма боху ас, цхьаболчара ши дош ду. ТӀаккха угол ю-кх? Къор. Муха? Къор бийци я? А, не угол. Угол. Сени. Угол. Угол, а? Са бу-кх, са. Са бу. МаьӀиг олуш хезий? Ну, хӀа, угол маьӀиг ю. Аса важа бу. МаьӀиг дӀакхетта. Да, да, да. ХӀа, хӀа. Угол. Вай, хӀу яр? Угол. МаьӀиг олу. МаьӀи, маьӀиг. Нийса бу. МаьӀиг олу, кхин хӀун хезна? МаьӀи олу, маьӀиг. Са олуш хезий? Са болу. И угол йолу болу ду. Ду. Сони. А. Сони. Сенаш олу цара. Иштта олу. А. Угол. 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 Угол, угол, ола, ола. Ола, я. МаьӀиг олуш хезий? МаьӀиг хеза. ХӀинца цхьана хӀуманна угол дӀакхечча хенахь, маьӀигах ког дӀакхийти олу еза. Иштта ца олу ас. Иштта. Иштта хезий? МаьӀиг хеза ас. Цхьамма-цхьамма олуш хеза хир ду. ТӀаккха хӀинца хьуна оьрсийн маттахь олуш хир дуй, хеза хир ду, угол. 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 Даг ца догӀу сан. Даг ца догӀу. МаьӀиг я са олуш хезий? А, маьӀиг олуш. МаьӀиг олуш хеза. Кийрахь юкъе жолчу олуш. Жолчу ма хаьа. Вай маттахь. Цун КӀагӀал олу, кӀагӀал олу цун, юкъе кӀагӀал. ХӀинца сердце аьлча дог ду. Дог ду, ду. ТӀаккха, иштта, кхидӀа хӀинца иза аьлча, жолчу аьлча, кислота олуш. Кислота, я. Ну, ша эца желчь бохуш, эца деш, вай маттахь желчь муха ду, даг ца догӀу. Дела, са элп дара хьалха. Стим. Тим. Тим бу. Стим. Тим, тим, не стим. Тим бу. Тим. Яздинам стим ду. Стим ду, не стим. Ну, вай олуш хӀинца муха олу? Тим олу нохчийн маттахь. Стим бу. Стим ма ца олу. Ол, ол. Олуш, хӀинца олуш иштта ду, яздеш иштта ду, и хир ду-кх. А. КъахӀо ма яц, э? КъахӀо ма яц, э? КъахӀо. Цун чохь кислота цхьа волчу олуш хила мега къахӀо. Олу кислота. Ну, къахӀо хӀунда олу? Цуьнан бежан дуьйча чуьра Ӏаьнча хенахь, жижиг къахьло. Ца мега цкъа пайда. Цундела цхьа волчун къахӀо олу мега. А цунна стим олу цунна. ХӀа, тим олу. Олуш тим олу. Кхин цӀе ю цуьнан? Ну, нийса бу просто. Яздина стим ду. А, тим олу цунна. Олуш стим олу. А. Са ду, ца олу. Ца олу. Стим. Тим. Тим олу цунна. Жолодаш вай маттахь муха алар дагадо? КӀехьал, мехьал ала ма ду цунна, жолодаш. Нажан бахьара олуш хезий? Нажан бахьара ца хеза суна боллучу. ХӀинца дитт ду дуб. Цунах вай маттахь наж олу. ТӀаккха цунна тӀаьхьа жолодаш олуш хӀумаш ю-кх. Жолодашех вай маттахь хӀун эр дара? Суна ца хаьа. Цхьа хетарг, хӀун аьлла нийса хетар. Дитт наж ю. Ну, суна ца хаьа. Йолу хӀумаш жолодаш, оьрсийн маттахь жолодаш, вай маттахь. Ну, шу яра. Нажан бахьара аьлча. Нийса хир дарий? Суна ца хаьа, суна хууш дац. А? Жолуд ю-кх. Ю, ю. Дуб дитт дуй цунна тӀехь. А. ХӀуллакх цхьа килиг. Килиг. Цхьа волчу шишканаш олу цара. Шишка олу, олу. Ай, цунах ца хаьа. Наж бахьара. И суна хеза де. Жолуд ю-кх. Бахьара. Дуб тӀехь хӀуллакхаш. Ша дуб наж дитт олу. Наж. А, стехьа йолу жолудаш хӀун олу аьлча? Наж бахьара. Нийса боху, наж бахьара. Жолуд. Дуб дуй дитт? Цунна тӀехь хӀуллакхаш. Иза ца. Дуб вай маттахь наж ду, наж дитт. Ткъа иза тӀехь йолу жолудаш ца хаьа цхьа? Нажан бахьара ду. Уксус ю-кх вай. Ткъа цӀеман тӀе. Уксус кислота. Уксус. Цунна цӀе дагайогӀу? Уксус, вай маттахь. Уксус, къа ду хьалха. Къа хьал, о, нет, къа дац, цхьа метр уксус соболера. Иной тухуш, оцу тухуш ду, шашлык машина тухуш ду, кхин. Оцун тухуш, къа хьал, о, къа хьал, чи цхьа е метр, цхьа название. Къонз яри? Къонз, къонз. КӀонз яра-кх. КӀонз. КӀонз. А, уксус. Уксус вай маттахь. Хан хаьий. Уксус. Къа ду хьалха. ХӀун ду? Къонза. Къонза. Лаьттар дац. Лаьттар ду де, дага? Суна лаьттар ду. Ду. Жим дагахь латто, хьаьжчхьана. Къонза. Уксус ю. Шишо канде цхьа ю. Цунах хӀун олуш? Уксус сагӀе. КӀоргера вопрос ду. Къа ду хьалха. Къа. Делахь, суна ца хаьа, точно хаьа, суна ца хаьа. Къонза олуш хезна. Ца хаьа. Шашлык, кхиеггаш тӀаккха. ТӀаьхьа ю-кх вай? Уксус. Чам бала бу ала. Иза ца хаьа. Къа эл ду ала. Хуу дац, да? Хуу, къонза. Къонза. Иза ца хаьа. Къонза. Уксус-м хьуна хезна хир дуй хаьа, дукха болчарна ца хаьа. Цунах къонза олу. Уксус. Уксус. Иза ца хаьа. Холодечный что? Къонза. Уксус я къонза олу. Юххаран цхьа шашлык юучарна тӀе уксус бохучарна, нагӀос. Къонза тур ю вай, а? Дубинка ю-кх? А, дечиг. А, дубинка. Цунна цӀе дагайогӀу? Дубинка, дечиг ю-кх, дечиг олу цунах, тухуш олу цунах, ю-кх. Дитт, дубинка дитт ду. Я, тухуш. Цунах чхьонкар олуш хезна? Чхьонкар. Хезна. Къонзар. ТӀаккха хӀинца хӀара хӀора дуй те? Дубинка олуш. Цунах. Дубинка, гӀаж юкъе? ГӀаж-м палка хир ду. Нет, юкъе примерно, ба, йина дубинка. Дубинка ша, теннах е йиш йолуш юкъе. Тухуш-м юкъе цхьа. Дубина, дубинка. Чхьонкар олуш. ДӀадаьлла дош ду. Ага, шо хуур дац. Ша тӀехь юкъа ца дац. Иш хьалхаран уьш. Со хуур дац. Хьа, там бар. Дубинка юкъе? А. Теннах йина хуьлу хӀинца? А, цунах хӀун дагадогӀу? Бийта ца ву. А? Бийта. Оьрсийн дош ду? Ча ду хьала. Чай? Ца хаьа суна. Хаьа-м хууш хир ду суна, дага ца догӀу. Чхьонкар олуш. Ца хеза суна. ХӀа. Дубинка. Хьеда беллошка хӀумина сала. Дубинка, дубинка. Ча элп ду ала. ХӀун ду ала? ТӀаккха иза дешнаш ма дац, ча. Валла, юкъа лелаш дац. Чхьонкар олуш хезний? Иза ца хезна. Къаьттаниг олу вай. ТӀаккха тахана хӀун де ду вай? Нохчийн маттахь. Чхьонкар-м дита, дубинка, уксус дита. Тахана хӀун де ду вай? Воскресенье ду дочеран меттахь. Церан маттахь воскресенье ду, вай маттахь хӀун де ду? Иза хӀун дац. Иза Instagram чохь гина, юха Ӏамор ду-кх аса ялаш. Именно ден ваш, а? Ца кхиа. А? Ца кхиа. А, хӀу хьакхайкхина. ХӀара са, вай оператор вац кхин хьуна чу. Оршот дуй бо. Оршот, понедельник ду. А вайн тахана кӀиран де ду. Воскресенье кӀиран де. Тахана хӀун де ду вай? Воскресенье ду вай. Вай маттахь хӀун де ду? И атта ма дуй? КӀиран де. КӀиран де ду, нийса. Тахана вай Устрада-ГӀалахь хаттар-жоп кепехь бина болу болх чаккхенга кхечи, хӀокху тӀехь вай дӀаерзайо. Массарна а ладогӀарна, хьовсарна Дела реза хила, Ӏадика йойла, марша Ӏайла. Муса, дӀабай стага. Шен мотт Ӏадда а битина, кхин мотт хьаэцна, и кхин мотт бийца дозалла хетар. Тахана вайн болуш бу-кх, кхин гена вала а ца оьшу. Ахьа нохчийн мотт буьйцу, хьоьга гӀазкхийн мотт буьйцу, хьоьга нохчийн мотт бийца. Ша цхьа атта хеташ санна хета хьуна шен ненан мотт, шен вара дайша охьабийцина хилла болуш болу мотт хьоьга бийцича, ша цхьа неграмотный, суна ваъ цхьа ледара хета цунна, цундела. Тах, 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 оьрсийн мотт хьабуьйцу цо. Оцунах дозалла хеташ ву. ГӀаттавойла хьо иза гӀазкхашца, нагахь санна хьайн къам хьо дезаш вац, хьайн ненан мотт хьо безаш вац.